Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа республикӑра суту-илӳ ҫурчӗсем, пасар таврашӗсем ӗҫлеме пӑрахӗҫ. Чарусен пӗрремӗш тапхӑрӗнчи пекех аптека, апат-ҫимӗҫ тата куллен кирлӗ таварсене сутакан лавккасем хӑйсен ӗҫне тӑсма пултарӗҫ, уҫӑмлатрӗҫ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче. Кафе тавраш тата ытти апатлану вырӑнӗн те ҫак тапхӑрта ӗҫе урӑхла йӗркелеме тивӗ. Малтан QR-кодпа ӗҫленӗ пулсан чарусен тапхӑрӗнче килекенсен апат-ҫимӗҫпе вырӑнта сӑйланма май килмӗ. Ӑна туянса килте апатланма сӗнеҫҫӗ. Тӗрлӗ организаци ӗҫченӗсене апатлантаракан вырӑнсем хӑйсен ӗҫне тӑсӗҫ. Анчах та кунта вӑй хуракансен пурин те сыхлӑх эмелне янине ҫирӗплетекен хут е QR-код пулмалла. Апатланма килекенсем те ҫаплах QR-код е ПЦР-тест кӑтартсан анчах иртме пултарассине уҫӑмлатрӗҫ тӳрӗ линире. Ҫӳҫ касакан, илем кӳрекен вырӑнсем, вулавӑш, театр, спорт объекчӗсем, мунча таврашӗсем те хӑйсен алӑкӗсене хупӗҫ. Республикӑри тӑхӑр районта чирлекенсен тата кӑшӑллӑ вируса пула пурнӑҫран уйрӑлакансен шучӗ йышлӑ пулнипе йывӑр лару-тӑру хуҫаланать. Улатӑр, Элӗк, Вӑрнар, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Елчӗк районӗсенче тата Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисенче ҫакна май сыхлӑх йӗркине уйрӑмах ҫирӗп пӑхӑнмалла пулӗ. Кунта вӑрӑм канмалли кунсем маларах, юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнченех пуҫланӗҫ. Итлекенсене ҫавӑн пекех вакцинаци лапамӗсем мӗнле ӗҫлени пӑшӑрхантарчӗ. Сыватмӑшсенче тата вакцинаци пункчӗсенче чарусен тапхӑрӗнче те сыхлӑх эмелне яртарма май пулӗ, уҫӑмлатрӗҫ эфирта. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Юрий Марков.